Ā, ū tonu ana ki tēnei kaupapa nui i Te Tai Tokerau. Kei Whangārei te mema pāremata hou o te Pāti Kākāriki a Huhana Lyndon e hono arorangi mai ana ki te kōrero mō ētahi o ngā kitenga i te wāhanga tuatahi o te pūrongo taumata tuarua a Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti o Waitangi ki te paparahi o Te Raki tahi nei ka whakatakotoria ki te aroaro o ngā hapū o Ngāpuhi. Tēnā koe e te tuakana, tēnā hoki koe i tō piri mai ki te karere i tēnei hāora. Tēnā koe e hoa, tēnā koutou katoa. Nō te tau 2014, ka puta ngā kitenga i te taumata tuatahi mō te paparahi o te raki. Tata ki te 10 tau mai anō i taua wā i pēhea nei te wairua i Waitangi i waenga i a koutou i tatū atu ki te hui nui ā, mō te taumata tuarua nei i te Rāhoroi. Tangi hotuhotu tō tātou iwi, ā, mō rātou kua riro i ēnei o ngā tau tekau nei, ā, pērā i tō tātou matua Mokapuru anō, ā, ki tō tātou matua Waitaitua, ā, me wai atu. Ā, me te mōhio anō hoki, tēnei pūrongo e tautoko kaha ana i te whakahau, i ngā tohutohu a ngā kaumātua, pērā i a Rima Edwards mā, pērā i Uncle Eri mā, ā, e kore e riro te mana rangatiratanga ki te Karauna, ki te Kāwanatanga. Ka tika hoki, ka mutu e mārama ana te kitenga a te Rōpū Whakamana i te Tiriti e mea ana, nē rā, kīhai ngā rangatira o Ngāpuhi i tuku i tō rātou tino rangatiratanga. He aha tāu ki te hunga, tae pū atu ki te hunga kei te whare mīere, e mea ana i tukuna tonutia taua tino rangatiratanga e ai ki te wāhanga tuatahi i te reo Pākehā, Hoi, ka pūmau tonu te tino rangatiratanga e ai ki te wāhanga tuatahi i te tuhinga reo Māori, ahakoa te tukituki pū o aua whakaaro. Ā, me mōhio mai tātou katoa, āe, i haina te rahinga o ngā tūpuna i ngā kupu Māori nei o Te Tiriti o Waitangi, ā, ka noho motuhake tonu ērā o ngā atikara ki roto i te ngākau a ngā hapū o Ngāpuhi, ā, ki roto i a mātou ēnei reanga e tū mai nei ki te tautoko o tātou mātua kaikerēme me ngā hapū anō hoki. Nō reira, koia ahau e inoi ana ki te kāwanatanga, kua tae ki te wā whakarongo mai Whakarongo mai ki ngā hapū o Ngāpuhi, kua para tēnei huarahi mō Aotearoa whānui ki te tirotiro ki te wānanga me ahu pēhea tātou hei kāwanatanga e whakatinana ana i te Tiriti o Waitangi, kia motuhake te Tiriti o Waitangi ā-ture nei ā-kāwanatanga. Kia ora. Nā, hei uri o Te Tai Tokerau, ā, hei mema anō i Te Whare Mīere, ko tētahi anō tūtohutanga nui, ā, i puta i te pūrongo tahi nei ka takoto, e mea ana me whakahoki ngā whenua katoa e mau nei i ngā ringaringa o te Karauna ki te Māori, ngā whenua e mau ana i Te Tai Tokerau ki te Māori. He aha ki a koe tētahi ara, tētahi kauhanga nui rānei e taea ai tēnā tūtohutanga a Te Rōpū Whakamana te whakatutuki? Āe, ā, ka tautoko mārika ahau i ērā o ngā tohutohu o Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti o Waitangi. I te mea roa rawa ngā hapū o Ngāpuhi e noho rawakore nei, mātou i Whangarei nei, whenua kore. Kua raupatu katoa tēnei tāone nui ā Whangarei nei i ngā hapū whai pānga ki ēnei whenua. Nō reira koia ahau e tautoko kaha nei, ā, me kī te rōpū kākāriki kia hoki whenua mai. Koia te mea tika, ā, me pono te kāwanatanga ki ēnei, ā, te, ngā tohutohu o te pūrongo, ā, i te mea koia te wā kia whakatikatika, ā, te noho tahi ā-Māori nei me te kāwanatanga, me te hoki whenua mai. Ā, ina hoki ngā whenua ki roto ngā hapū, ka ora ai tō tātou iwi. He kupu āwhina, he kupu tohutohu rānei āu, ā, ki te kāwanatanga hou o te wā, ā, mō ēnei tūtohutanga a te Rōpū Whakamana i te Tiriti, i a tātou e whakatata atu ana, ā, ki te rā whakamahara i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Inā hoki, e mōhio ana tāua ko te Tiriti tonu, Ā, ko te reo Māori tonu, ko ētahi kaupapa Māori tonu, ētahi o ngā kaupapa nui kua whiua haerehia i ngā wiki, i ngā rangi tata nei. He aha ō tohutohu ki te kāwanatanga i mua atu i te Rā o Waitangi? Whakarongo mai ki te iwi Māori e ngana nei, e tohe nei. Ā, ki runga anō i ngā mātāpono o Te Tiriti o Waitangi, me kī he whakaputanga ngā kawenata tapu. Ā te marama, ngā marama e tū mai nei ka puta te kāwanatanga ki roto o Waitangi. Ā, nō reira koia pū tētahi wā, ā, kia noho tahi, kia whakarongo, ā, ki ngā hapū, ki ngā pū kōrero o ia hapū, ā, ki runga i ngā whenua taurikura o Waitangi. Me te mōhio anō hoki he tangata whenua a te iwi Māori. Kahore he tangata tua atu i a mātou i ēnei o ngā whenua me te hiahia, me te hiahia ki te wānanga, ā, kia whakapūmau Te Tiriti o Waitangi ki roto i ngā ture katoa. Kaua, kaua te kāwanatanga e whakakahore, pēnei i tēnei wā tonu. Nō reira, āe, kua tū te iwi Māori, Anō, ā, kua puta tēnei pūrongo, ā, ki te awhi, ā, i tēnei wānanga nui, ā, me te hiahia, ā, āe, me, me hui ka tika, me wānanga ka tika. Pērā i te Minita o mua, ā, Anaru Iti, tōna hiahia ki te puta mai wānanga, ā, i, i te pūrongo o te wāhanga tuatahi, koia, ā, te hiahia, tērā pea ka puta mai tēnei Minita hou, a Goldsmith ki te wānanga tahi ki ngā hapū o Ngāpuhi. Kei konei tonu te rōpū kākāriki e tautoko kaha ana i ngā hiahia me ngā wawata o ngā hapū o Ngāpuhi me kī tēnei pūrongo o te wāhanga tuarua. Ka pai. Huhana Lyndon, mema pāremata nō te Pāti Kākāriki, uri rangatira hoki nō Te Tai Tokerau, tēnā koe i ō kura whakaaro i tēnei ahiahi. Tēnā koe.